kurason. No ta por nada ku pone mi a dia pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Un felis felis djabierne awe nos ta para na dia diestres no? No? Dieskuater, awe ta dieskuater di òktober. Dieskuater di òktober awe djabierne. Bo mes sabe ta un dia kaminda nos ta prepará pa ora nos kabe sali nos trabou, nos bai dal un drinks, dal un komé. Anto, si, nos. Spring erin, bo di. Echt un dag van van eruit springen. No, spring erin. Spring erin. Ya, manera nos a kustumbrá nos ta bisa awe ta happy hour despues di trabou, dus awe ta happy hour. Nos tin happy hour despues di radio enton. Happy hamber. Happy hamber. Un felis tardi na nos siguidornan tambe ku ta sigui nos tur dia di nobo na nos emisora 94.7. Mi stem ta bou? No, awe ta trankil no, awe ta trankil. Awe mi mes tin happy hour na mi trabou. Dus Happy hour? Nos ta come bebe tur kos. Happy hour? Si. Aha. Pero na radio nada. Na radio nada. No, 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 aki no. Aki ta tur ora tin happy hour. Sí, evidentenan, oyentenan, manera mi a bisa, danki pa esnan ku ta sigui nos na nos radio 94.7 i tambe esnan ku ta sigui nos tur tur dia riba nos plataforma di Facebook i tambe YouTube i naturalmente kanal di Telbo Shete kuater. Ami ta un placer atrobe pa duna bo informacion Marvin Martina. Anto nos ta compaña awe tardi tambe den studio cu Tio Eddy. Tio Eddy cu su informacionnan balioso tur dia pa asina haci abo consciente cu ta na cas riba kico e weganan ta. Bo mester sa Boneiru ta riba su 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 highway. Aha, Bonaire ta riba su highway es e fin di siman aki. Dus laga nos ban trankil, laga nos keda ku kabes riba awa, no bai tras di niun informashon. Laga e kosnan mes yega serka bo, enton sinta bo mes wak kon e kosnan ta. Nan a kuminsá, dus sinta bo mes ban wak kon nan ta bai kaba. Tras di kòntròl nos tin. E portugues tin. Ya. E portugues tras di control, pero tambe manera nos a custumbrá cu nos lo bay duna bo un cancion, bo sabe ta djabierne manera mi bisa, un cancion di GC and Friends. E cancion ta bisa asina aki. Dame un tiki mas, dame un tiki mas. Ya pa mi aprovechá manda un saludo den e kanshon aki tambe. Nos ke aprovechá manda un saludo pa Lucille. Lucille a ataká mi fo'i meinta awe. Meneer si, wak pa bo manda mi saludo pasobra mi ta skucha Radio 94.7. Wak manda mi saludo pa mi. Mi ta bisa awe skucha bo radio, tene bo radio brasá pasobra lo mi manda un saludo espesialmente pa Lucille. Lucille, un felis tardi. Sí, pero laga mi kaba ku Lucille. Norma wanta un rati. Lucille, un felis tardi pa bo. Dios benshoná bo tur dia di nobo. Di parti um, Feliciano ta desea Lucille tur, tur kos bon pa e weekend ku ta bin aki. Un sunchi ku un brasa pa bo. Mua! Anto tur kos lo sigui bon. Saludo tambe pa Norma. Norma, kon ta bai? Kon ta ke bo chincha boi dake? Mi sa. Mhm. Un un brasa ku un bendishon di parti Feliciano pa bo tambe. Anto Feliciano di bisa bo, File keda rustig. Esei Feliciano di, File keda rustig, tur kos lo kana bon. Un saludo pa mi amigo amiganan aya ame na um, nos ta bisa Kaya di Lagun. Kaya di Lagun, no? Of Kaya Lagun. Um, Shalimar, Micheli, Josefat, um, Lisandro, um, ke mas? Rupierto, Nina, nan tur ei ta preparando pa nan bai kampeer disa ki ratu. O sea, pa pasa un weekend bastante great. O sea, nos ta prepara un kos pa nos hobennan, pa nan por disfruta tambe un weekend placentero. Un um, saludo bai tambe pa Erika. Erika, un feliz tardi pa bo. Mas si mi best meneer no avisa ayer tambe. Un saludo bai tambe pa Renny. Un saludo pa Renny, Lenny, feliz tardi. Um, Cruzita, kontai, tur kos ta bon. Un feliz tardi pa bo tambe. Cruzita, Seta Cruzita Lumpia. Cruzita, ma mira como ta pará na bochi bes, enton ma mira Cruzita pasa. No por evita eso, Cruzita de. Ichi bes tambe. Tur ta pasami na bochi bes. Mi no ta para di kon. Ta konta para bes, ta konta para bes ki na sini ki o sini ki. Paso mi ta saka wou para, na ta keda wou sigui bai. Bo ta bisa, ah no, bai, porque sai. Kabe para bes, papá. Ma pas. Kabe para bes. Si manera nos No, asina, asina eh, lo nos boneriano na ya ta papia, no? Kabe para bes. Kabe, sí. Va para riba. Ahora nada, yo que nada llama reclamar mi boneriano. Ja. No, pero boneriano, a mi por imita hopi boneriano, aquí en Kòrsou, Aruba, na me imita no. No, pero na Kòrsou tambe tin nan forma para, diferente forma para busting. Bo tin esaki, bo tin esei, bo tin Bo tin esun bo ta para Atabe ki para. Bo tin esun ku ta para riba kaya wanta bo un bai niun kaminda. Sí, nos tin bastante informashon manera mi a bisa adelantá. Bastante informashon pa loke ta trata futbòl aki na Boneiru, no netamente futbòl so pero e parti deporte. Awe nos ta pará na dieskuater, bo ta bèña Atlétiko Flamingo, saludo pa Max Kunteron, kontra di Vitesse. Anto awe si bos di Boneiru lo tei pa duna bo e wega direkto aya na Stadion di Rincon. I pa loke ta trata dieseis di òktober, Shetor Vespo kontra Real Rincon pa loke ta trata kaya kuater. I esei lo bai ta José Boneiru tambe lo bai ta presente pa asina informá bo tur loke ta pasa aya na vèlt di òf stadion di Rincon. I djaweps di 71 wega 20 di òktober bo ta bin haña Real Rincon kontra Vitesse. Anto einan tambe José Boneiru lo bai ta presente. I e djabièrnè naturalmente atrobe otro siman bo ta ben yabo ku 21 di òktober e ganadónan, e dos ganadónan ta bai kompetí kontra e otro, esei nos no sa ainda pa loke ta trata FFB Cup final. Einan tambe nos lo tei tan katan pa nos duna bo direkto, bibo i direkto for di stadion di Rincon pa loke ta trata Bos di Boneiru 94.7, anto tambe via di nos plataforma di Facebook i YouTube. Nos tin bastante informashon pa loke ta trata. Nan sa kaba. Pero laga esei keda sorpresa. Como que ven? Laga esei keda sorpresa. É possível, né? É possível dos anda aí. Porque se não tem três pontos aí, se não empatar, menos não classificar. Sí. Nos ta bai mesora pa nos ta laga e lista keda para. Si tin algun hende lo ke nota bo sa riba papel, bo ta hende pone nan papel ku nan pèn. Bai pa bai manda mi skibi kiko ken ku ken pa mi por saka ken ku ken ta bai gana e wega djabièrnè ku ta 21 di òktobre pa nos ya bo ta tin premio anto nan sa kaba ta ken ku ken. Nos tin premio di? No tin premio, no tin nada. Bòt di awa. Segun mi, pa tur pa tur e weganan tin un premio awor aki. Pa tur e weganan tin un premio. Ok, nos ta bai mesora pa un informashon ku nos tin pa loke ta trata Atletico Flamingo kontra Vitesse. E ekiponan number un i tres den e play-off kai a seis na Boneiru. Aki na Boneiru, ku un konsekuensamente a klasifiká pa e buelta di play-off semifinal kai a kuater. E respektivamentenan di Atletico Flamingo i Vitesse lo ta den akshon awe. I esaki ta di e wega programá pa mira akshon inisiando ocho or djanochi na Stadion Antonio Trinidad aya na Rincon. Ambos ekipo lo hunga nan di dos wega den kaya kuater. Atletico Flamingo a pèrdè dos pa un kontra Real Rincon i ta en buska di nan promé puntonan miéntras ku Vitesse a gana di Vespo ku skor mínimo i tin tres punto. Pues un wega interesante unda ku ámbos ekipo tin intenshon pa yega na e gran final di aki dos siman i lo bin pa e Tres puntonan. I tambe nos tin informashon pa loke ta trata Uruguay lo topa ariba Peru den final di FFB Cup. E ekipo di Uruguay a logra pa bira e di dos finalista pa asina topa e ekipo di ariba Peru otro siman djabièrnè, dia 21 di òktober 2022, den e gran final di FFB Cup su edishon 2022. Un ke otro despues ku den weganan semifinal djasabra ultimo nan a logra gana di e ekipo di ATC ku skor di 5-2. Despues ku nan a sosega Uruguay tabatin bentaha di 3-0. Esei tabata informashon ku nos tin pa loke ta trata Uruguay kontra Peru den e final di FFB Cup. Informashon tambe ku nos tin di Vitesse tratando na por konta ku nan goleadó awe. Durante di e promé weganan di play-off kaya kuater di den futbòl FFB na Boneiru, e kapitan i e goleadó di e ekipo di Vitesse, Johan Palacios, a risibí karchi hel serka rèfri Juniel Araña Adelina, kual a bira su di tres i outomátikamente lo e mester sinta afó den e siguiente wega ku lo ta awe. Mientrastantu dirigentenan di ekipo no ta muchu kontentu pa e motibu di e karchi i aparentemente ta den lucha pa por logra FFB pa kita esaki. Un ke otro, unda ku a alegá ku e karchi tabata debí ku Palacios a baha for di tereno na momentu ku tabatin un pausa chikí pa hungadónan por bebe awa. Nan ta indiká ku rèfi Adelina no a avertí pa ku esaki, kual ta motibu ku lo por sospendé e karchi, pa asina nan por konta ku nan kapitan i goleadó durante di e weganan pa awenochi. Ora ku nan mester topa ku Atletico Flamingo. Esei ta e notisianan deportivo ku nos tin pa loke ta trata Boneiru. Mi ta kere nos tin un yamada. Un yamada. Felis tardi, bo ta den aire. Bon tardi. Meneer Martina un bon tardi. Bon tardi, kon I ta bai? tambe bon tardi na Eddy Crestian i tambe Feliciano da Silva Piloto portugues. Ok, danki. I van les geleerd. Martina, Aha. un kos ku ta preokupá mi hopi ku tin seis ekipo ku a klasifiká pa bai hunga final. Di ripiente awor aki mi ta tende No, e tin kuater ku a klasifiká pa bai hunga Kopa di FFB. Si ku mi ta robes mi ta pidi yuda mi. Ok, Awor, nos lo bai check awor esei. kiko ta pasa ku awor ki mi ta tende ku Uruguay ku a hunga den kaya seis, awor e ta bin hunga ku Ariba Peru ku mi ami mi no ta haña e kos e bon pasobra mi ta mi ta haña laga e kuater ekiponan bringa pa e kopa di FFB i e seisnan bringa pa e kopa di kampion. Mi ta kere tene un kontesta di bo ku Eddie i ta i tambe di kualker otro fanátikonan di bon futbòl, pasobra mi ta haña ku ta Atlétiko Tera Kòrá i tambe Arriba Perú mester a hunga e wega ei. Pasobra ora ki nos tin ku no ayer ta djarason nos a hunga kontra Uruguay ku ta un ekipo ku ka klasifiká den kaya seis. Anto un kos tambe mi kier a trese dilanti ku awe nochi pa boso nan mira bon van ora bo konosé futbòl bo ta bo ta mira kiko ta bay pasa promé ke wega tuma lugá. Awe nochi Flamingo ta gana. Asina. Awe nochi Flamingo ta gana. Si, Flamingo ta gana. Ke me kandela den pipa. Esaki ta pa dis pa mustra e bon fanatikonan di futbòl ku ora bo konosé un ekipo i ora ku bo mira ku ken e ta bai hunga. Korekto? Flamingo mi ta yama boso Fabien. Maske ku boso a sundra mi, pasobra boso a bai kontra di mi, ma pero boso mester siña tende promé. Masha danki, Martina. Mi ta kere tende boso na kontesta. Mi lo pasa mesora pa Tio Eddy pa asina e por duna un kontesta klave riba e pregunta ku Ibi a hasi. Tio Eddy. Wak, loke mi por bisa ta, meskos skuchando ayera, nos tin poko hende ku ta papia di futbòl, Pero hopi biaha no konosé futbòl den su profundidat. Pasobra futbòl e ta wòrdu praktiká riba tereno, hungá riba tereno, pero futbòl tin hopi, hopi papelisio kuné. E tin, bo tin ku hasi hopi, laga bisa papel, tene kuenta ku regla, ku kiko, ku kosnan ei, siña táktika ku kos. Den e kas ku e mèrna aki ku ta Atlétiko Tera Kòrá ariba Perú mester a hunga e kos ei, E no ta korekto e bi pasobra si komprendé ku e nan a pa duna e teamnan keda den run, pasobra normal antes ta asina, esunnan ka kai for e kaya seis, ora ku kaya seis tambe bira kaya kuater, tur eseinan ta kai afó, nan ta keda morto, ke men nan tin partisipashon mas. Anto pa hasi e kos ei nan a bin un kopa Boneiru, di Boneiru mi ta komprendé ta tin, nan a hunga esei kaba. Despues a bini awor aki nan ta bai hunga e final di Copa FFP. Anto esun di kaya cuatro aki ta tambe ta un otro copa esei ta. Awor dikon Uruguay ta den? Paso el a participa, tur e teamnan a participa den e parti ahi. Anto el a gana ATC, ATC ta tin su oportunidad. Si el a gana Uruguay anto ATC lo a hunga e final en berdad contra ariba Peru. Pero no ta esei ta e caso ta. Uruguay a gana e boleto pa e bai hunga e final ei cu nele. Dus esei ta cu pero mi ta kere Ivy bo mester busca un manera cu informa, busca informacion pasobra bo tin hopi conocimento. Berdad, pero cosnan a cambia awe. Tin hopi cosnan a bini acerca moderno awendia cu esai ta pone cu tin bia nos ta wak paso. Tin hopi cos a cambia. Tin bo reglanan a cambia riba tereno. Awendia te hasta nos no tin ni a Boneiru cu mi no kere cu nos lo haña tambe un dia akinan cu tin var cu tin kico. Pero boso Boneiru tin un tipo di var paso nan tambe ta, como se yama e coe vele screen? Live screen? Sí. Sí, sí, bo ta mira riba dje, bo por mira cierto jugadanan kico a pasa riba tereno. Sí. Sí, live stream. Abo mira ni e nombernan mi por menciona. Dus, nos tin cu comprende yu cu tin hopi cambio a bini. Manera ayera mi a tende hopi laga bisa bay bini discusionnan riba kico cu cosnan, pero hopi bia mi ta haña cu nos ta perde nos tempo. Aki nan mi ta spera ku hende no rabia ku pero nos ta pèrdè nos tempu hasi kosnan drenta den bo bisa kosnan ku no sta na altura di dje i siendo nos skucha òf buska informashon ante ora ei nos por papia òf remarká sierto kosnan riba e ku esei ta pone hopi biaha ke ta trese hopi diskushon hopi malkontentu tambe un kos ku mi ta kere remarká tambe basá riba e kos ayeranan ku a bai bin hopi riba dje. E asuntu di regla. E reglanan doméstiko laga bisa di ku ta papia di disiplinaire strafnan, strafnan disipliná, ku ta duna e ekiponan òf e hungadónan kon e kachi òf whatsoever. Anto ainda mi a bole para keta atrobe i mi ke hasi hala atenshon di tur tur hende, shownan FFB sigur saka e kosnan i duna ekiponan anke nan tin nan kaba. Tur e kosnan ei laga nan siña e hungadónan. E koe mester bira manera un Beibel pa e hungadónan. Si bo skupi un hende, ta tantu straf. Si bo dal un hende, ta tantu straf. I tin te asta kosnan, si bo hasi agreshonnan, ke ta bira te asta e ta bira un kaso un kaso penal ku ta bai haña bo dilanti di hues. Pero e disiplinaire strafanan bo ta haña nan dor di komishonnan ku tin instalá dor di FFB, pero riba mandato di ekiponan mes. I ekiponan ta partisipá tambe ora ku nan ta traha e reglanan aki. Dus ekiponan mester ta na altura di tur e reglanan aki pa nan pasa nan over riba e hungadónan. Anto si bo no pasa nan over e hungadónan ta keda kometé erornan aki shona. Masha simpel e koki ta pa nan siña. Pasobra antes no ta tin e koki, antes e konaki no tabata pasa. I ami por papia ki dje pasobra mi mas di kuarenta aña, kuarenta i piko aña mi tabata sintá komo un de parti miembronan di komishon di kastigo. I tambe ta e komishon di protesta ku tur e kosnan ei. Dus e pe parti mi ta bisa, Ibi mi ta spera ku manda bo tòg un kontesta, pero kalke kos bo ta buska informashon seka e hendenan laga bisa di FFB mes, e direktor di kampionato, bo bai seka dje bo ta haña tur e kosnan aki informashon aki. Ok, nos ta bai pon un hende na liña. Feliz tardi. Eddy danki danki pa bo bon kontestanan. Enfin bèrdat tin hopi kos a kambia i ku nan no ta nan no ta bisa e ekiponan. Pero lokual si ku ta duel mi hopi pasobra asta mi a pone un regalito pa esun ku por a Esun ku sali kampion to di FFB entre ATC i Peru a ta woki ta Uruguay ku ta un ekipo ku a bai hunga den hoofdklasse, laga nos ponel asina, den hoofdklasse ta bini i sigur sigur ku Uruguay ta gana gana ariba Peru. Esei mi ta bisa pa dje awor ke ta gane. Anto mi ta ke pa atriba Peru hunga ku ATC. Ku a sali esun ka klasifiká pa bai hunga pa semifinal. T'esei nan. E a ta un kos tambe no. Tende, Uruguay a gana ATC pasobra e tin por lo menos sinku hungadó ku kachi korá. Mi a bai puntra Randy Ku e kachi koranan aki ku nan ta sigui konta pa otro aña ora kampeonato kuminsá tambe nan a bisa ku si. Mi kere tene bo kontesta Eddy i tambe Martina òf kualker bon futbòl ku nan ta haña ke kos aki ta hustu òf Luti Valentin por tambe por yama. Masha danki. Awe ta ripití ku nos ta. So, loke loke mi por bisa ta no e e e reglanan aki semper nan a eksistí. Kachi kòrá ku bo haña den wega si e durante kampionato e nan no wòrdu kumplí tur den siguiente kampionato nan ta sigui konta te ora bo kumpli ku nan. Kachi gel segun mi ta komprondé esainan i mi sa basá riba mi añosnan den e kos ei tambe ku e kachi gelnan Esei nan nan ta kos kita nan. Dus nan ta kita nan nan ta valido mas. Pero kachi kora si paso makina bo un hungadó a haña hasi un kos hopi grave anto nan ta bolbe bai kita e kachi kora. E no ta kon paso sin kita nan mes nan ta sigui komete e erornan. Un nos tin un yamada den aire yamada felis tardi bo ta den aire. Ah, felis tardi. Te un, un, un pregunta. Te, kua wega te we nochi? Awe nochi nos ta bai pone riba pantaya pa nos por dis ripiti awe 14 di oktober ta Atletico Flamingo kontra Vitesse. Awe? Awe nochi, si. Bo por bai na stadion di Rincon y bo por siguié tambe via di nos plataforma di Facebook of YouTube. Si, pero e e banda e tocó e nochi toch? Sorry? E banda. Cua banda? Tin banda awe? Si, e na na bisa segun. Ah, awe tin muziek, pero. E banda Jarik Piloto. Ah, e banda ta Bosi Boneiru. Bosi Boneiru musical. No, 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 e su crioyo. No. No, esei si nos no por duna informacion riba dje, mi ta kere esei ta ora bo yega einan bo ta mira cu lo bay tin. No, no tin. No tin awe. Luti a bisa. Tambo. Ah, awe no bay tin. Awe ta bos di Boneiru crioyo cu su muchanan. E ta bay toca awe. Awe bo a bira scucha ori. Si. Mi por canta ese can tiki pa bo. Bos Boneiru, bos Boneiru. Bamba riba. Bamba riba cu bos Boneiru. Feliciano Naro no. Bamba riba. Bala pa riba, bala pa bou. Awe ta Jarid cu su muchanan lo bay tin enanan. Jarid cu su muchanan entertainment. Esey lo bay tin sigur sigur pa nos entretene nos siguidornan. Feliz tardi bo ta den aire. Bon tardi, con ta bay? Bon. Ah, tende ki mi ta tende bosnan papian awor y mi a scucha Ibi tambe. Tur e locualnan cu Ibi a puntra bosnan, Ibi yama mi tambe puntra, mi a splica Ibi tur e cosnan ahi, anto te haci mi di Ibi manera cu bo a splica bo ta asina e ta, pasobra tin reglanan nobo, e di no, mi ta yama tog, pasobra ora cu mi yama ta fama mi ta cue. Oh. Te men ku otro pala i mi ke yama pe ku e fama. Pero e ta na altura di tur ku nan kaba. Bo? Ok, Ok. danki. Ya, mi ta kere p'e hecho ku nos tin e liña liber, anto tur hende ta tin su libertat pa yama. Mi ta kere, ya, Pa tur hende tende. sí, mi ta kere por ta e loke mas, mas, kon ta bisa, kontesta pa e ta sigur. Mi ta kere ta tio i, i, ta Ibi, bon tardi. Alo, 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 bon tardi. Bon tardi. Bon tardi tur den studio. Aha. Ah, mi ke bisa inderdaad di boek awe tur ende di boek nan bal na Bosch we ban ban Rincon ban apoya Atletico Flamingo. Wen di boek awe ban na Bosch ban apoya no equipo di Flamingo. Bon, Pacheco a papia. Ok, un feliz Ami tardi. Flamingo di corazon. Aha. Real Flamingo mi ta, real, real. Mi awe ta candela den pipa. Candela den pipa. Bon, mi ta wak tur ende di boek awe na bal na Bosch we. Ok. Ban apoya no muchanan di Flamingo. Awe si, awe Rincon ta roro. Correcto, roro roro ta, pero Eddie mami, Eddie bo ta ey. Ay, un saludo pa Pacheco, Pacheco no? Si. Awe di si awe ta roro den Rincon. Extraño cu Max un grita ainda. Con bin, bo ta kere nos por yama Max? Nos ta ban wak. Oyente feliz tardi bo ta den aire. Feliz tardi. Pacheco bisa nan baha ke saco di golnan tambe pa no hinca golnan den dje. Baha ke saco di gol. Eh, ta great. Ok, danki, danki pa yama. Max lo mester bai cu dos, tres pipa rincon awe. Bo ta kere? Un pipa ta suficiente ta den casi na final nos ta. Oh, eh si, bon wak aki no. Oyente feliz tardi bo ta den aire. Feliz tardi. Aha. Esaki ta prome bia mi ta yama den e programa di deporte. Aha. Welkom. Mi kier bisa tocante di e wega cu ta tin cu nan bisa e refi a baha bai ei. Mi ta coge un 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 ehempel. Okay. Riba un barco of riba un un avion. Si e e barco tin un problema, e capitan no ta bandona e avion e e barco mientras tanto cu tur e hendenan no a bandona e barco. Mesun cos, si un avion tin problema, e capitan no ta bandona e avion sin e controla cu tur hende a bandona e avion. Awel, la mes cos e wega cu ta tin problema ei, e ref mester a keda den stadion tur tur hungador bandona stadion e ora e ta bandona e stadion. Mi sa cu mi tin razon boso hak riba dje. Ok. Nos lo, ya mi ta kere, ami lo, lo, con ta bisa? Duna mi pro pa loke ta bisa pasobra bo ta formando un team, un ekipo. Anto ku bo ba bai e ekipo no ta bira e team fuerte ku bo a bai kuné pa hunga bala. I mi ta mi ta mi ta di akuerdo ku e pidi. Tio Eddy? Bo sa loke ke ta bisa e tin rason riba djele den e cosa paso en berdad ta ku un arbitro den nos papia di arbitro den e caso aki e tin ku keda te na final ora ke wega a caba trankil. Awor den e caso ki e wega a surgi algo ku no tabata asina grave momento ki ta bandoná. Pasobra ta ripará e tur hungadó di kos refer, referee nan ta bini hunto na middenlijn, nan ta kana baha e tereno bai. Awor si tin menasa ku kosnan ei, bo ta haña ku outoridatnan ta bai ariba kompañá nan baha nan. I den e kaso ku mi ta kere ku tabata tin sierto menasanan un kamin òf intenshonnan ku nan por a agredí e refereenan. Anto ainda e refereenan korektamente nan a skohe manera mi a kaba di nan a skohe appeltje por ei no. Nan a disidí di hala kita pasobra nan tarea a kaba kaba. En bèrdat bo ta keda pero ora ku kos ta normal. Pero si tin turbulensia mi ke men awor ultimo nan ken pa fone e me ku bo a wega nan internashonal kiko ta pasa. Anto bo ta wak kon refinan ta kore bai bo kuantu polis ta rondorá refinan pa nan baha nan fe tereno di e gancha di kos ei anto mi ta kere e meneer en prinsipio e tin rason pero kaminda ku tin hendenan sivilisá ta hunga bala pero si bo no tin hendenan ku tin menasanan ku kosnan ei anto mi ta kere e mion koke refi por hasi e baha pasobra ami no ta un refi mi bai studia pa refi pero m'a fluit hopi weganan komersial ku kosnan ei anto E kos ei ta na, pero un refi mester un hende ku ta outoridat. Fe e momento ke presentá bo mester mira outoridat den dje. Anto tur hende nan kabes ta para ketu. Pero si refinan ta top ta kosnan ku mei e papia ku hopi refi aki na Boneiru. Ta mira refinan ta bai tin biaha nan ta para na bar promó nan fluit un wega, nan ta kombersá, nan ta hasi joke, nan ta hasi wega ku hungadónan ku kosnan ei. Anto bo ta haña ku e hungadónan no tin rèspèt mas pa hende ora ke riba tereno. Bo komprendé? Ta p'esei den pasado nos a trata, mi a kòrda un biaha ta tin un rèfri ku a bisa e tabata un miembro di FFB. Anto parse ke el a wòrdu royer fecha ainana, pero e ta un bon rèfri tambe. E persona aki a bisa si ta bah'é komo presidente, pero ekiponan a tin ku kòrda ku nan ta top'é riba tereno komo rèfri. Aina mesora hasi tap tambe, e subi nunca mas como refi. Anto un bon refi por cierto, e gai tabata ta. Pero aina bo ta mira cu tin cosnan paso en berdad e captan mester keda riba e barco wak cu tur hende a sali, riba e avion mesun cos tambe, depende unda e avion a base paso tin biaha mester sali paso Un di hende bo sali tampoco, ni e no bo sali tampoco den avion, pero den un barco si corectamente, prome ke sink, te e ta e ultimo cu ta bandona e barco. Pero den e caso di futbol aki referee nan mi ta kere aynan nan tin e ponencia si tin menasa ante ora ey nan mester baha cu escorta sigur bay, nan no keda. Tio ta kere cu ta un emocion ta un rol den e tipo di cosnan aki? Mi ta sali mi cas pa mi bay Hunga un wega ku mi ekipo, nos ta bai pa gana. Pero naturalmente riba riba stadion, riba vèlt, kosnan no ta kanando, mi ta rabia, emoshon ta subi, mi ta hasiendo kos por ta inkonsiente ku mi no ta para ketu na dje ku lo afektá mi ekipo. Sí, ta bèrdat, e ta bèrdat, emoshon ta sigur sigur. Laga nos bai pa e oyente. Nos ta bai. Oyente, felis atardi bo ta den aire. E tende Eddie wak. Ami en berdad mi no ta depende ora ku mi ta papia di futbol paso ami a hunga futbol i mi tabata presidente tambe di un ekipo aki na Boneiru i mi a demostra ku mi ta hasi algo ku ta bon. Mi no a hasi nada ku ta malu. Antobra esaki tin si, kòrda bon. No ku mi ta deskabá Alipio Gulu, pasobra mi sa ku den komunidat e tur hende ku konosé futbòl a biaha mas, el a biaha mas hopi ku mi si. Pero den asuntu di futbòl Tantu riba tereno ko i tambe riba den direktiva mi a aktua bon i ku bon deseo, mi no a aktua ku mala fe. Anto un kos ku mi ke bisa tambe, wak, un refer. Ningun hungadó no tin mag di mishi kuné. Pasobra ku e hungadó ta hasta e por keda sin hunga futbòl hamas i nunka mas. Un rèfri tin un outoridat masha masha grandi riba vèlt pa motibu ningun di e hungadónan sa bon bon si ku nan mester mishi kuné problema grandi tin ku nan. Martina, Masha masha danki anto bra. Locual cu Alipe Gulo ta bise ta mintira e ta saca. Paso cor bo no ta mi so a bisa cu Martina no ta papia cu Alipe Gulo no ta papia berdad pero corda bon cu Marta Marta cu ta guia muchanan a bisa publicamente na e radio aki Ku Alipe Gulu no ta papia berdad. Masha danki. Masha danki tio Eddy. No, esai ta tio Eddy. Ibi. Ibi ku Eddy. Eddy ku kom? Tio Eddy ku Ibi. Ibi. Na mi kuminsa ku tin kòrda. Si, so tur bia mi ta bruha e nòmbernan di otro. Pero Ibi awe a kabi duna su lastu mensahe. Ay Dios, Cristo Jesus. Mi ta kere esei ta nos lastu yamada tambe pa ku awe. Pero ya, shownan. Tio Eddy, ta tin algu mas? Bo sa loke mi por bisa ta no, laga nos buska, komo mi bisa semper shownan, laga nos tene nos kabesnan friu manera nan ta bisa, no, Atendé ke kosnan ku nos konosé, si nos ta mira algu mes a pasa inkorekto ku no ta na nos, ta e persona indiká òf persona, instansianan indiká, no mete ku nele. E señor Wilson a bisa ayera ku ayera mi ta keda den programa ku el a menshoná mi nòmber kaminda ku el a bisa si Eddie Cresiano a bis'é keda ketu ku kiko. Mi bisa keda ketu, mi a bisa laga nos tene nos na e regla. Si ta arbitro ku hungadónan ku FFB ta nan ta organisá i ta nan tin ku atendé e kos ei. Pero si nos bai tira kinan, mira ku nos a mira ku riba un tereno aktualmente kuantu doló e kabes tin dor di hende ku ta di ku da ku kiko, anto nan no konosé e materia anto ainda bo ta bruha e kos. Ta lanta presidentenan ku no ta yuda nos ku nada. Den e kaso aki loke mi ta bisa na final aki shonnan. Laga e weganan aki hunga nèchi, hungadónan komportá boso, dirigentenan dirigí bon, anto respetá tambe desishonnan di rèfri, respetá nan, esun ku hunga mihó, esun ku meresé gana, ta gana. Esei nos mester mira. Nos por ta fanátiko, pero no ser fanátiko siego. Rekonosé kaminda ku bo a faya, ki bo a faya, esei si bo ke disi yo kompañeronan bo ta disi di, pero bo bai be seke instansianan ku ta organisá, absolutamente ku no. Esei si mi ta bisa en ta bunita, ta p'esei nos ta den ku nan aki. Danki. Ok, danki tio Eddy, mensen laga nos bai trankil, ora bon e uniko e uniko kampion pa awe djasabra I djadumingu ta bos di Boneiru 94.7. No tin niun ku por gana nos. Ni esun ku ta lanta awe, ni mañan. Felis weekend pa bosnan. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services, i no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes Nada por bai robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta da bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spa Boreal. E Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta recibi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kriabon. No lubidá nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo, Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, eso si e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su caroshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi limpi. Mira ki mester sweep ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta mester sweep a labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na mester sweeper. Mester sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mester sweeper ta dal nan nechi nechi. Párate quieto ambo. na mi cas. Ahorita mira loco pa' atrás, queriendo bote hombre, tanto más soñar con él. Después de tanto espera, por fin va a aparecer. Entre mi familia, hasta nos vicia, va a impresionar, así na tanto, con mucho no adura nos a sube barco. Tan pronto nos a navegar, va a vir y parar, como capitán, bota la ganita sea, pensé en pisamiento, quité el sentido, de tanto broma, me tu por fin te hombre, al pencho ve pancho conta 0,0. Conté, riba tu sorte calculeta, que santa queda salir 0,0. JRB agua, round pero finalmente también son con mi son tincu bebé. Bromadita a dinero campeón, pero mi curra llenando cuchimarro. Grandinanga y razón a trove. Agua cubroma, poco te llove. Bati pecho ni tamidoyo. Pero que tú que deber y matrimonio. Que valmite un papi. Popi espuma, pero poqui chocolate. Me da y lloro como bromador. Punta nada más que un fanfarrón. Bonota Paranacá. De Pacana, Ripeta, Pecora. Bonota Paranacá. De Pacana, Ripeta, Pecora. Mi que poses sincero y tú me cosa aquí en serio. Conté, riba tu sorte y calculeta, que santa queda salir 0,0. JRB agua, round dushite, pero finalmente también son con mi son tincu bebé. Bromadito a dinero campeón, pero mi curra llenando cuchimarro. Grandinanga y razón a trove. Agua cubroma, poco te llove. Bati pecho y tamidoyo. Pero que tú que deber y matrimonio. Que valmite un papi. Popi espuma, pero poqui chocolate. Me da y lloro como bromador. Punta nada más con fanfarrón. Bonota Paranacá. De Pacana, Ripeta, Pecora. Bonota Paranacá. De Pacana, Ripeta, Pecora. Mi que vos ser sincero y tú me cosa aquí en serio. Por fin un hombre. Gaña, bota, gaña, you. True story. mi yama, ta chico mi yama. Cubano nan ta pisa otro, hola chico ki, hola chico ya, chico ta pecasoso. Chico planta pisa so, con ta posibel, tayera ma yega aki, tayera ma yega aki. Chico ta bisa Perul, ta con ta posibel, hoy Boneiru a sali, ta con nan bosa mi nomber. Asina Chico ta pensa, asina Chico ta bisa, cubano nan ta bisa otro. ¿No tienes suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser un bon tin di dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga por swipe a mi ta safe mi ta chepe. Tur caminda ta swipe no tin no di cash bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu pone mi al dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne dieskuater di oktober. Awe nos ta e djabierne mes, ku ta sera siman, ku nos turno liber, ayera nos a duna un yapa. Awe tin un par di tema ku nos ke trata, en todo kaso mi ke sera esun di e asuntu di gezaghebber ku ku moshon, pero riba petishon mi ta bai pasa aki rato, mi sa ke ta kla, e ta kla kaba? Mi ta pasa e moshon, pasobra ta tres moshon ta tin, ta bai saka e konfushon. Ta tin un moshon di señora Coffie, un moshon di MPB, UPB i un moshon di Partido Demokrat. Nos tur ta diskutí riba esun di MPB i UPB, esun ku ta pidi gezaghebber pa tuma vakansi, pero ta tin dos otro moshon di kual esun di Coffie mi ta pasa ku esun di Demokrat tur hende konosé, esei ta pidi pa un onderzoek, un enkuesta ku henter Eilandstraat ta bai di akuerdo. Mi ta pasa awor ku esun di señora Coffie. pa tende kiko su moshon tabata ta enserá den e kaso di gezag, de gezaghebber no, den e kaso di e agenda. Esei ta masha importante. Pasobra e dos moshonnan, esun di Coffie ku di Abraham, demokrat, no ta dirigí riba gezaghebber. E ta dirigí riba gobernashon di Boneiru. Laga nos skuch'é. Ta di fraccion Coffie. Danki, señora presidente. Señora presidente, e mocion ta blesa of bisa lo siguiente. Mocion Integridad Administrativo y Cultura di Miedo den Cuerpo di Ambtenaar. Kralendijk, diesun di october, binti binti dos. Moshon entregá pa konsehal Desiree Coffie di frakshon Coffie, Moshon entregá na Konseho Insular, diesun di òktober binti 22. Konseho Insular reuní den reunion públiko fechá diesun di òktober binti 22, tratando e punto di agenda Bestuurlijke integriteit en heersende angstcultuur bij ambtenaren den sala di Pasangran. Konsiderando ku Konseho Insular ta haña señalnan di posibel violashon di integridat, konflikto di interes, pero tambe di intimidashon, Menasa kontra empleadonan públiko den ehekushon di nan funshon. E señalnan akí ta krea hopi inkietut i ta tacha e konfiansa di komunidat den su aparato gubernamental. Resientemente un publikashon den medionan a trese atrobe bastante inkietut pa loke ta komportashon íntegro di miembronan di gobernashon, pero tambe a hasi menshon di un kultura di miedu fuerte bou di empleadonan públiko den ehekushon di nan funshon. Pa honra e prinsipio di ophetividat, ta nesesario pa un investigashon eksterno independiente trese klaridat den e situashon ku a surgi. Ta disidí, Unu, ku Konseho Insular lo aserká un burou independiente eksterno pa hasi un investigashon riba e publikashon aki i trese klaridat. Dos, pa enkargá Presidio i Grefi di Konseho Insular pa aserká e burou ben na Hulanda pa hasi tal investigashon i ta pasa pa orden di dia. E moshon aki ta referí komo Moshon Integridat Atministrativo i Kultura di Miedu den Kuerpo di Ámtenar. Desiree Coffie, Frakshon Coffie. Señora Presidente. Aki nos ta mira klaramente ku e señora Coffie ta papia riba e integridat òf no integridat di e aparato i tambe di e gobernashon, no riba gezaghebber. Awor nos ta skucha kon, bo tin bo tin ku pone, nos ta mira sigur mi ta papia. Nos ta skucha kon E e votamento bai riba esaki. Anto paga tino kiko MPB ta papia y paga tino kiko Democrat ta papia. Insular por bai di akuerdo ku e moshon presentá dor di frakshon Coffie. Voto pa kabes. Nos ta kuminsá un bes e ora ei. Señor Shinashu. Señora Presidente, nos ke ta hopi kla komo frakshon nos ta pro pa investigá, pa trese klaridat i pa finalmente Konseho Insular basá riba un investigashon por opiná i finalmente si mester bini ku sankshonnan manera nos a yega di akordá ku otro den e sala aki. Nos tin un moshon ku ta bisa en prinsipio kasi mesun kos di esun di señora Coffey ku nos a atendé ku hopi koutela pa nos yega na un entendimiento ku otro kon nos por kanalisá e trayekto aki. Pa e motibu ei nos ta preferá di presentá nos moshon bes aki i pa e motibu ei nos ta Ieder geval ami lo vota kontra e moshon di señora Coffie. Señor Vrolijk. Ta seis or di mainta casi. Ah, mi ta vota kontra. Señor Domacassé. Danki señora presidente, mi ta vota kontra. Señor Silbery. Kontra. Señora Coffie. Señora Presidente, motivacion cortico. Mi ta keda sumamente asombrá. Di e reakshon di mi koleganan di Raad. Simplemente paso ta un otro frakshon ta trese mesun moshon, anto ku mi a din en mi moshon for djawe tardi mitar di sinku òf ta promé ku mitar di sinku, dus tur hende ta sa kiko ta tin òf lagi tin den e moshon aki. Señora Presidente, pero e ta bisa mas di esnan ku ta votando kontra, e ta bisa algu di mi òf di otronan. Pro, señora Presidente. Señora Helberg Mackay. Pro, señora Presidente. Señor Christian. Pro, señora Presidente. Señor Abraham. Señor Presidente, señora Presidente, votacion cortico. Señor Presidente, nos ta voorstander pa haci onderzoek. Anto sigur pa nos como controlerende orgaan, pa nos haci onderzoek. Nos ta presenta un mocion, nos mocion ta pa bin cu un raadsenquete, pero nos no ta mira cu e mocion aki ta obgedi pa nos combina nan. Pasobra bo tin un raadsenquete, ta raad esun cu ta dirigi e mocion, anto bo mester di sosten souiso. Pero bo ta combina nan, señor Presidente. E onderzoek, pero na final ta raad esun cu dicidi, pasobra BC ta traha den confiansa di raad y no di otro miembro di BC. Anto mi ta haña straño ku nos a tende hoy ku e ta bisa ku ta otro hende bai kontrolá un trabou ku ta di rat. Anto ta pakí nan bai elekshon si nan ke kontrolá bc? Ta mihó nan laga otro hende kontrolá pa nan numa, nan keda kas, sosegá nan kupa, laga otro hende traha. Señor Presidente, nos si ta pro, nos ta sostené e proposishon di kolega Coffie. Nos ta mira ahora e diferencia entre señor Abraham ta bisa tende, ami ta bay pro e mocion y pasobra mi por us'e den su mocion caminda e Daisy ta propone e bureau independiente pa haci investigacion. Pero en todo caso esey pa cada hende eyfo m'a trece pa claridad riba peticion entre otro di mi amigo Serapio Pop mes cu ayera a bisa cu e mocion di MPB UPB e ta un mocion completamente fe ordo. Entretanto gezaghebber a corigi. Loke tabata biba efo, mi ta bolbe ripití ki ta pasa ku gezaghebber. Gezaghebber ta den funshon normal. E ta bayendo Hulanda, mi sa ku ta mañan, ta awe. E ta bai Bruselas. Dia ku anunsiá ku ta bai kuminsá investigashon kontra dje, e momento ei e ta tuma e dos siman di vakashon. Pasobra te mes boluntariamente ta hasié, pa e koperá, pa e krea espasio, segun el a bisa, pa nan hasi investigashon. Mi no ta papia nada mei mei di awe ku e investigashon ku ta bini por sosode bueltanan atrobe ku nuende no a spera. Pero laga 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 kos bai tuma su kurso. Maestro lo ta tempu lo ta mihó maestro. Shona, esei tabata si esei ta kaba te nan. E di dos mi sa komo esaki a reakshoná. Mi tin dos invitado wese ku a bisitá aki. Mi tin Eddy, mi tin kompañero Roger Gijsbertha. Sa como sa kere reacciona? Sorry, mi ta invitado. Sorry, mi ta invitado, pero Eddie Christian aki, no, si, amo deporte, si ta e a invita mi pa mi ta un libro, aunke mi scoge mi, si. E ora e, sorry, disculpa mi, mi kita mi. Mi bril ku mi uniform. Bon. Mi ta bolbe ripití. Bo tin reakshon? Bo ke reakshoná riba esaki? No. Ok. Kon pasobra ke men di punto ta, kompañero Willem, oudensia ku e kos a ke ta su proseso. Ya. Pero otro palabra no, no mester vigila durante di ousensia di gezaghebber. Kiko ta pasa durante su ausencia? No, ese, ese interino te no oli oliado. Esey no mester vigila. Ja. Esey no mester vigila durante su ausencia. E cos ei, e pone asina aki. E cos ei tin un cos straño si. O mi wele yega bisa mi straño ta telepaña. Telepaña, no. Wak, Si. Bon. Ta nifiká no e kos ku no si, pero pa strike boso no si ta oposishon si ta bin emoshon pero ta e koalishon ku ta sostené e gobièrnu aktual sinku oposishon ta kuater interino e ayer bo mester kohe bo pun mientras tanto bo sa hèr riba Isla. No hende bo sita. Punto. Bo sita ta. Punto. Ta oye hende sita lia? No. Ok. Punto. Di cuando mi mi kada diccionario mi sei. So, No, no. Mi no bin pesey. Ma capta bro. Mi a bin pa otro asunto ke mi a di laga e proceso cana su caminda normal. Ok. Ok. Mi ta aprecia bo Si bo mi comentario. ta bisa cu mi ta aprecia bo Boneiru. Si. Ora cu compañero Watty. Si. Manera cu ta un empleo di siglo. Si. Si. Ke men manera ku bos manera hasié shen shen promé Randy Winklaar. Si, anto abi ku men tende su bos. Ah, su bos ta kla. Esei, mi ta asumí si ku ta den kuadro ku Su famia, si korekto. No por ta otro ke men e ta bibu. Anto awor kaba e ta narra, bo den mate. E by the way, da yo puntra, ken ta sali ken ta den final segun bo e kaya seis aki? Bo ta un bon futbolista. Ken ta den ken ta den final segun bo manera di mira? Mi no sa si, pero mi un hopi sa si, si mi a chega numa futbol no abi e Juan Gisbert ku Luis Gilbert Polet. No, si, bo bo te sey bo puntra bo. Real kontra otro. Ken te ken mas? Real kontra ken? E bo sa mi ta aprecia si un otro bini pero Real si ta riba veld. Mi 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 keda un. IB Saroos. Ok, IB bo ta na ria, papiao. Nochi. Si, dal bai. I na bo invitadonan. Tende ki nochi, bo sa kiko ku nos mester stop. Di. Anto foral un gobierno ku ta pueblo a pone e gobierno pa goberna e isla aki. Algonan masha mahoso. Pa gobierno di Boneiru e disir esun ku e pueblo a pone, Anto ta vota pa bai hasi investigacion di Isehebel. Un nochi ami ta cuminsa na bisa for di awor aki no tin nada. Ami ta puntra dicon Shina Shu cu su aliadonan ta vota pa bai hasi investigacion. No, nan ta vota, nan vota, nan a bini cu e proposicion. Awel si nan a bini cune, ta mas cruel. Ya, djaluna nan ta den programa e cu Esther, bo tin derechi puntra nan. Anto por loke mi ke Correcto, mi bisa ta bo si. puntra, mi ta bisa bo, agora bon, mi ke pa Shina Shu comprende, Awel no? e te djaluna. Awor aki bo, awor aki bo ta contesta mi pregunta ei. Loke so, Awel, loke so bo bisa si den democracia niun hende ta para riba ley. No. Ni president, ni rey. Si rey haci malo, rey tambe ta wordo investiga. Awor, awor aki no, eh, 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 Edison Reina, Mi no, mi no, ta si. hari, e ta hari. Bon, ta bon no. Mi, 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 ta nos discusion. La, laga e proceso cana. Nos ta haya sa kiko a pasa. Ok, bon. Bon, danki. Sorry no, Sibel, sorry. No, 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 trankilo. Bo bo tin un lengua bon. Abo ta siña, ami ta siña ku mi for di lanta. Si. E mester bai hèrschool, bai scholing kompleto. Esei ta bèrdat, punto. Pero ke bini ora di kosnan chistoso, manera e kolegio, ta mamagai, deporte, ta bon. Pero den punto aki no. Korekto, korekto. Abo tende bon. Abo tende bon. Si Alibe Gulu no bai su so riba un lista politico, si, anto anto Ibsen Rose, Bette Angela, Ibsen Zaragoza, Boy Westland, bai hunto Alibe so riba un lista ta bati nan na voto individual y popular. Punto. Uno e ta bati. Punto. Oyente bo ta lia. Bon tardi, bon tardi. Bueno, ami tene, ami tene. Oyente bo ta lia. Nachi, ta Abel Zaragoza. Dal bai. Un saludo pa uh, bo invitado, eh, volar uh, Roy. Eh. Roger, Roger, mi men. Sí. Mas un saludo pe. Tene que te pasa que noche. Igualmente. Esa kita, esa kita mi opinión. Dal bai. E coalición corupto ku nos tin na Boneiru aktualmente, e mes a demostrá pueblo di Boneiru kon bruá nan ta ku nan no sa kiko mas nan hasi. Anto lokual ku nan hasi aki ta e último, paso awor e pueblo ta sa ku bo ke bai buska, wak, ami ke papia bon di Gezaghebber ni mi ta papia malu di Gezaghebber, pero un kos si e ta na kabes i e moshon ku nan a bin kuné Ta na Hulanda nan mester a bin ku e emocion ei na modo di papia si ta tin algo. Nan a haci fout. Mi bin cune awor aki, anto esei ta demostra cu nan tin coy scondi. Anto mi ta kere e investigacion cu mester bini ta pa cada un di e diputadonan individual, anto ami por bisa, tribi di bisa, un tin mester di investiga Nina Den Heyer. Pero e dos otro payasonan ei mester wòrdu investigá pasobra nan tin hopi ku a skonde, anto nan ta di tren kuminsá. Fena Ramoncito Boy bini pa bin kaba ku e psikopat di Shina Shul. Laga nos tende e resultado. Nos ta bo kana dilanti. Gezaghebber a pidi laga nos no speculá. Laga laga e kos tur mi ta komprende tur emocion. Laga ora e kos ta kla nos ta ya sa nos ta diskutí mas san. Ma si wena no mi splika algo no. Así ke abo ta siña ami ta siña mi mi bisa bo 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 no ta kaba siña no. Sí, trankilo. Alén siga bo sí. Wak, ban kuminsá. Den Rincon. Un drama seis por ta kai. Si Ministerio Publico ta bini investiga. E ta investiga ku seis por ta kai a detene RG Roger Werda. Si pendiente di mas investigashon lo bo duna informashon. Si laga e kos ei kansa ku mente. Hopi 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 energia nos ta gasta mesei pasobra. Ok. Nos ta speculá. Laga nos la ser'é tambe einan. Nos ta ser'é tema tambe. Oyente, bo ta na liña. Ah, bon tardi, bon tardi tur hende. Bon tardi. Un pregunta. Bueno, nos mester mira, tur hende mira awor si awa pasa riña Ja. e asunto aki, pero mi pregunta ta, nochi yuda mi. Ora e investigacion ta cla, si e bin anto, E resultado tambe ta bay tene secreto? No. Of esey si nan ta saque den publico? No, no, e ta, e ta publico. Si nan bo haci explicacion riba un, un mandatario publico, e ta pu-, paso e, e sa cu ta riba dje nan ta bay, nan ta bay, nan ta, no ta asina cu nan ta bay investiga, por ehempel, abo, ta ami. Ke ora, ora ta cla ta riba mi nan ta papia, toh? Ok, si, p'esei mi di bo dor ku bia pasá pa klarifikashon Paso bia global. pasá nan mester a protehá tin sia segun nan ta tin sierto Ah, ok. den rapòrt menshoná ku tin nada di aber kuné. Por por ehèmpel, si bo a puntra ami, mi duna un deklarashon, anto pa protehá mi pa nan persiguí mi por ehèmpel, por ke ta saka mi nòmber afó. Mi a komprendé, pero nan a skrap ku den rapòrt Nan a anterior skrap, nan, nan a pero skrap, tòg, p'esei nan a no skrap por a nan. bira públiko tòg. E ta públiko, pero nan ta protehá e lei ta bisa si abo ku ta lesa e rapòrt, por ehèmpel, por saka afó ku ta nòchi a duna e informashon, pero pa protehá nòchi ta skrap nòchi su nòmber. M'a komprondé, m'a komprondé. Bo a komprondé? I by, sí, m'a komprondé. By the way, masha, masha, masha pabien ku e programa di señora Van der Horst. Ku mas klaro no kanta un gayo. Asina ta. Danki amigo. Klaro no kanta un gayo. Tin mester benta nomber pero tur hende sa ta ki a pasa pero einan sin ta bay. Aey, abo te homber ku por fin. E manera ku Van der Horst a trese kualke hende ku ta na Boneiru por sa ta ken a hasi kiko. Exactamente. Danki Pero no tin no investigacion, ni mocion, ni manda, ni nada. Sí. E ta bon latino. Ja. E ta bon latino. Hopi bon. Punto. Hopi bon. Ora bisa punto ta punto. Dikon mesmo awor aki tambe. De Jong a kai laga e kos kan su kaminda. Ora raport sa e studio sa kafo. Frede sa ke men di ta nos. Zuiver zuiver. Punto. Awor tende bon no. Compañero Willem. Aha. Ta todo libro no. Si si dal bai. En ahí ama mi. Si dal bai dal bai. Ok. Bon. Ke men di campaña ta decimo di maart proximo. Si. Si. Ke men solamente riba e asunto ey mi ke reacciona cu e cos ey ta hopi straño no. Cu ta e cinco miembronan cu ta sostene e gobierno a presenta esey anto oposicion cuatro a vota contra. Ke men di anto locual nos a haci ta migra. Si. Durante ora cu Herbert si ta fo'i pais, durante su ausencia tur decision cu cay. Si. Sorry, mi voz ta fuerte. Pasobra mi ta grita, mi voz ta fuerte. Mi bisa pa grita. No, no, mi no bisa. Mi siento mi ta, no. Mi siempre a bisa kinan. No bai volumen, no bai volumen dik. Mi siento mi ta, no. Si. Esey tur decision cu cay. Si. Campaña den full swing. Ja. Si, ke mena di mi a bin informa, union no mester. Si, Boneiru liber den union. Si. Union pa pueblo. Awo, ke mena di den e ultimo, mi no a bin documenta pasobra ta tur liber. Pero mi ta documenta, mi tin tur resultado, tur hende a haña voto, tur tur tur. Ta nifiká den e último elekshon si pueblo no a duna un mandato bon kla na niun partido ku a partisipá. E nòmber awor aki di mata pueblo boneiano aña kuater. Daisy a lisensiá interno. Nina Voortgaarder prome disiember e ta ba. I bebe aña dos, keme a forma seis. Demora aña tres. Tur otro no a saka asiento. Keme ta nifiká. Fe e ultima eleccion e pueblo a duna un mandato bon cla. Anto awor aki mata pueblo boneiano cu ta FB hamas y nunca hamas y nunca hamas y nunca hamas bon. Si, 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 problema ta entendemos, mas si cuando bo duda. Bon, sorry. Sorry. No mishi cu ne. Sorry. Si. Goed bedankt hoor. Sorry. Goed bedankt hoor. Ta nifica, ta nifica, ta nifica, opindo Willem, si, cu Benito Dix, cu mi a core campaña p'e den ultimo eleccion, haña 231 voto, numero cinco. E no ta democrat, limpi limpi, e no ta mas. Nina Daisy a bay. Ok? Bon, e ta nifica cu Santana haña segunda voto. Tur e dominicanonan cu tin na Boneiru, riba lista. E ta papia si pasobra mi tin tur documento pero tur liber. Susi tambe a haña probablemente un bon punto ta den e ultimo eleccion pueblo no a duna un yu partido a participa un mandato di dje como minimo. Anto manera ta awor aki mata pueblo boneiano si lamentablemente cu Edison Dilmar bon diputado si un mal partido. De loke kier bisa cu mi ta bay participa activamente riba un lista politico den e proximo eleccion ok pa pueblo sa cu no ta M21 cu no ta democrat cu no ta IPB tampoco cu no mata pueblo boneiano esey ta. Ma kobre. Ok, anto e ora ei Daisy Coffee. Ebe ba ba anuncia awe ku bo ta den den Daisy den Coffee. bo lista. Anto Daisy Coffee o ku Adriano. No no, debe ser bisa Ki kila. informa nos ta ato regalo ki bo sa label e tin un balor di 60 dollar pa personal di di pudiente nos tin contento kaba. Hopi bon. Mi tin dos hende na liña. Nos ta ban prome ku telefon. Ok. Caba bo no? Caba bo, caba bo, caba bo. Si, en todo caso, mi ta respeta esey. Na mi espacio di cinco minuut mi ta caba, anto mi ta bay pa duna espacio. Bo caba bo papia bo no? Papia sa como bo ta papia, tambe ta dirigi ese programa. Bon, en todo caso, un regalo pa bos Boneiru, label, nos tin, e tin un balor di 60 dollar, bo ta paga luz cu awa, bishitial di nada, Sa si cu mi ta bay un lista, anto Daisy Coffee merece un di dos chance fijo fijo, kla. Pero mi no ta sostene si Jun Alianza di Democrat cu Daisy Coffee, bon? Pero porta ta habri, no ta yabi. Danki. Oyente bo ta lia. Ela bai. Dame esun di esun di WhatsApp. Dal bai. Sion Yanga, dal bai Sion. Bon tardi Nacho, Papiamo. Kos ta bisa i banda. Um, mi ta haña tópiko sumamente interesante, entonces mi ta kere nos mester ègt keda debatí riba dje te na te ora te mart, te na ora elekshon Dan- yega. Dikon? Bai di bo? Tin dos kos, tin dos kos ku ta kansa mi. Uno, na Boneiru nos no konosé responsabilidat i mi kèr sa Nina ta seka bo bia pasa el a bis'é. Na Hulanda ora e minister faya, e minister tuma su responsabilidat, tuma su konsekuensha, e ta bisa bo sa kiko, mi ta leu mai koki, bou di mi mandato nos a faya. Tres raport a sali, no a debati riba di e tres raportnan, den e raport di Rotonde ku ta ku ta kompleto na mi opinion, e ta mitá mitá, pero den e raport tòg ta tin algu importante amo di politike druk. ku politikonan ta pone preshon riba amtenarnan. Anto esei so kaba pa mi tabata Argumento? Sí, e ta e ta un argumento pa yama tur hende den Konseho Insular pa debatí riba dje pa wak ken a hasi fout, tuma konsekuensha, straf, sigui bai. Anto e e e politiko no tin falta den esaki. Ken tin falta? E esun ku ta vota, e votadó. Nos no ta eksigí informashon, nos no ta buska pa sa informashon. Anto esei ta buta mi yega na e di dos punto, e moshon, un moshon di payasada ku nan a saka antayera, kaminda ku nan ta ke a schors gezaghebber. Tur moshon eigenlijk ku no por. Si bo wak e lei, ta úniko hende ku mester su firma pa manda gezaghebber kas ta rei. Ke men di lider di UPB ku lider di MPB a disidí ku nan a bira rei, nan ke manda gezaghebber kas. Anto esei ta brua e pueblo. Na otro banda, e pueblo ku no ta eksigí informashon, e pueblo ku no ta eksigí pa pone nan responsabel pa nan pa nan lokualnan ku nan ta hasi, te koki ta pasa. Ja. Ta sigui den un mal informashon. Si bo mira bon no, ora e mocion a sali riba Facebook, e pueblo a brua completamente pasobra niun no ta sa cu e ta bon si of no, tin ka grita si, tin ka grita no, tin ka bisa ta Bonaire apunta gezaghebber ke nos niun no ta sa kico ta kico, anto pa mi parecer ta esey ta den meta di e mocion, brua e hende ey fonan, brua e hende pa hende bay specula pa kita su pensamento riba e co cu tin na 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 cu ta al caso. Ku ta e e echo kaminda ku tin kosnan stra ta pasa den Konseho Insular. Pues atrobe por enfatisá e votadó. Anto djaluna nan a invitá mi, nos a hasi diesdos aña komo parti di Hulanda, nan a invitá mi bini na un lezing di partido D 66. Anto parti di mi lezing tabata ku e struktura ku nos ta den no ta falta so di e politico, pero e ta of no e structura, pero e sistema cosnan ta bayendo malo, no ta falta di e politico so, ta falta di e votador tambe. Pasobra e votador mester cuminsa bira mas sabí, e votador mester cuminsa exigí informacion, pone esnan cu bo ta vota responsabel. No ta pasobra mi a gusta e hende ei, mi ta vota p'e, anto e ta faya, anto mi ta keda cune bon bon y mi no ta exigí nada di dje. No, nos mester kita for di e mentalidad cu ami cu e ta bon cu otro, dus laga e dal bay. E faya, nos a straf'e, nos a pon'e, bin duna splikashon, eksigí di dje, sali for di su kas, sali for di su kantor, bin duna kuenta i rason na ami ku ta e votadó, anto asina nos mester kuminsá desaroyá henter e sistema aki pa nos por tin algu ku ta kana sla. Pasobra si no, si nos sigui asina aki ta mas bruashon so. Pues mi ta kere ègt, ègt, ègt sigui debatí riba e punto aki. Mi no sa, ami tampoco no sa ta con e solucion ta pa nos haci e votador mas consciente, kisas educacion, pues sa manera boso ta haci educa papia, pero sigui debati riba dje, sigui pone e haci e hende consciente. Esey ta echt locual cu mi ke pone ey for na Bonaire. Danki. Danki Sion. Sion, un jòmber yòn, un boneriano, biba na Hulanda, ta yama for Hulanda, e a komprondé Precies ke ta en berdad ta educa mester sigui educa pa e pueblo bira sabi e pueblo comprende ki ta politica kiko ta gobernacion pa e pueblo por huzga na un manera sano. Nos tin un oyente nos tene un oyente mas na liña oyente mas na liña. Sí, bo tardi. Dal bai. Sí, no bien, un hende yama bisa mi ku mi, ya, mi nomber wòrdu menshoná. Awor, ya, awor, wak, Laga mi bisa e bèrdat pa mesa. Wak, nos ke diskutí di gobernashon, integridat, gobièrnu, pero nunka Antias, na Antias ayer bo a bis'é un kos ku ta bèrdat, e polítiko nunka no ta wòrdu eduká kon pa goberná, regla nada, pasobra pasobra e motibu ta asina aki, pasobra e sistema. E struktura ku nos ta den, e sistema ku nos ta den ta un sistema hulandes. Anto e bèrdat ta ku no por lanta partido polítiko pa e sesenta aña pasá te awor aki nos no yega yun kaminda. Tur hende ta muchu boy ku ei tambe. Tur hende no a yega yun kaminda. Un kos ta kria den e struktura ei pa tur hende sa muchu bon riba e islanan aki. Ami ku a lanta konosé polítika p'e kuarenta i piko aña pasá, sigui polítika, sigui tur e trayektonan di Esonan anterior, asesor, loke sea te actual awor aki no son yayun caminda pasobra e sistema ta un sistema hulandes, e ta traha na beneficio di Hulanda, anto e cos ta cu e berdad ta cu ora cu lo lanta partido politico bira politico solamente no por funciona como bomba di Hulanda. Tur hende sa esai mucho poco, kisas nan no ta mira den practica con a bay, algun di e bombanan a yega y lanta grita contra Hulanda, contra e colonisador, tur hende sa mucho poco bay bek den historia kico a pasa nan, kico ta a bira nan resultado y nan consecuencia. Esunnan cu a risca habri nan boca contra Hulanda cu esaya kico a pasa nan. Mi ta bay menciona nomber di yun pasobra tur hende cuminsa sa mucho bon na Antillas cu ta asina e sistema ta. Esunnan cu a risca Sapatia kontra Hulanda, kiko a pasa nan? Kiko ta la konsekuensia den Antillas ku politika pa tur hende sa bo, ok? Anto un ko ah kende ki ah la pa final mi ta bisa ta ku tur hende ku ke pasport hulandes riba e struktura sistema hulandes di politika Hulanda bai bandona Boneiru bai biba na Hulanda no ta solushona e problema. Masha danki boy. Nos ta mi ta spera ku mi ta spera ku nue kuasi ta bintitres mil hende ta biba akinan bintidos mil nuebeshent nobenta i nuebe kumpli ku bo palabra ya bo so ta keda ku henter Boneiru. Bo so oyente bo ta nia. No. Sorry abo mi amigo. No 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 chi. Bon bon. Ba oyente bo ta nia. Bon tardi, nochi bon tardi, ta sap. Dal bai sap. Mi ta tin un pregunta pa Roger, pero la lanta bai pero. Si. E por e ta tende di asuntu di e e e tereno di snip. Un ta ta imposibel. Tereno di kua? Tereno di stip, snip. Snip, si. Dilanti di kasi. Si. Ke organisashon di e tereno, to? No, el a, el a, segun mi el a entregá e kos masha tempu. Si. Kada entrega ta gobièrnu mester tum'é, anto pa gobièrnu hasi e kos ei un sentro multifunshonal pa deporte. Ei bo ta hasi, anto e ora ei bo ta spera ku nos por haña koriente trei montaña tambe. Bo konose ko? Mas bo por Ok. Si. Si. Si, mi sabi. Nochi, Eddie, Feli. Dale, bai, bo ta, Bon ta, kita tempu fe bo. bon ta, bon tardi. Hopi hende ta papia tur kos. E microfoon un tiki mas cerca bo. No den bo boca tampoco. E e e eleccion, campaña a cuminsa. Pa mi, el a cuminsa. Tur hende por papia kiko cu nan ke nochi. Esaki mi ta bisa bo, masha tem mi ta scucha e reunion di Rega Rega, ya bo Rega Rega Straat ven, ya mas ba mas scuché. Camin cu mas cosa Clark. Ora Clark, ora Daisy ta papia, Clark a hinca su boca den e den Cuanto rato ta Elvis y Rachel ta senta na bo lugar o tabo aynan m'a goce. M'a goza Clark aynan. Bo, ki bo ki ta mensahe? Si, Clark den su puntonan hopi campeon. E gobiernonan aki no nochi, ami ta bisa bo, mira e gai me, deputadi, nan a drecha waf, e barconan ta bin Boneiru, ba bai Merca, bai Keiru, pa por firma dos, tres barco bin, ba firma pa uno, no tin hende kens mas, e e esun di di MPB me, no tin hende kens mas, un komi ke bisa nan no. Kua kaka hole mas stingi, e kaka di galiña of e kaka di porko? Kua na hole mas stingi? Bo ta mand'é pa mi komo mensahe. Si, kua na hole mas stingi? Si, si mi sa, mi no le doy, mi no le doy kaka. Ey, kaka di galiña hole mas stingi ku kaka di porko. Bo ta mand'é mi hole. Hole ku malanta. Ok, bo. Kaka di galiña hole mas stingi. Laga nan den, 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 den. Kaki galiña hole mas stinki ku kaki porko. Kue un galiña no i kete bo auto. E kue kue kaka no edi. Apu! E sta stinki koi. Kue kue sin po i por ei hinke. Ey, nos ta ei. Tu kos bo. Esei tabata. Dushi wi wi. Dushi wi weekend. Danki. Wak nos a hari un tiki. Oyente bo ta lia. Debe mi ta bai traha un tema. Oyente bo ta lia. Papiau. No, si atende mi? Si, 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 dal bai. Awel tende que ayer e meneer ka llama Becky wente kai hospital, no? Aha. De punta de spuittuin pa riba aquí. Te na punta di pabou na aska fa min sauna kai corta so me mira beton so ami te architecta controlar trabou anochi. Aha. Pa como de que me men? Que men? So, e con ange si noche pa engañar no, mi que pa Hulanda bien así na, so no tarda mucho, e coi tiene que calle de banco pa boya. Sí. Na pompa de gasolina y bien pa boy. E coi me boso duro un año. Anto otro pre, otro cogi. Después calle grande tin tres camin. Tu tres camin ta para agua. Kaya Hulanda ta para awa. Sencuria, awa yin pasa un bo pasa e acera so yebra asina alto cu un bo yin pasa. Kaya Tomas Marchena, den skina einan ca mi me bisa cu e cona igual nochi. Ami ta un hashtag bobo no. Wak, ora bo basha beton riba calichi cu e awa bay na e coy, e calichi e trobe, truck einan ta pasa los op e coy. Unda berdad? Ya. Anto mi tin un pregunta pa Eddie. Eddie, ta kua kompania a traha e kamisa liña ei? Bon. Antela NV. No, papia ku mi no kontestá mi. Antela NV. Ah, Antela ta e? Sí. Ma e kamisa. E dia ta otro sí, pero Antela a karga e nòmber, Antela a karga e nòmber, pero e bonerianonan, Car, mi por menshoná nòmber di Carlos Wout, Ryuchi Yanga, Momo, Santiago, tin na bida aki Anto, ainda. anto ta, wak, wak, laat mi splika un kos, anto ta kua Kompania ta yama Zenker Smith. Kiko el a hasi na Boneiru? Zenker Smith a traha na bo cosa Wafi Saliña, a traha Sal Company. Zenku Interbeton. Ma e kamin me tin mas ku mil aña di koen kibra aña. Tur kamin a kibra rapido paso e koko me bisa bo si no koen. Wak, ora bo kai basha beton no, so ami ta un hashtag bobo no. Ma ora bo basha kamin bo mester e stroke se me e asfalto e fo pa e awa no drenta e bombe sino ta karga awa riba laman. Tur, wak, sorry. Con la Santiago y no gozo por pasa nada poco tiene nada traiga mi. Tur e banda esey kibra caba ta kico no haci. A comprendeu. Ah, bueno, haci cos serio. Oiga, anto tene ki. Abo papia ku hende trabou bia pasá no a ubica piedra. Riba kua? Siman pasá pa bin fe Merka tou di tin hopi trabou na Boneiru. Sí. Ki dia bo por lora seka di mi seis ora di marga pa no para na Zuid ni ki boko weg ei ku no bloknoot pa no mira ken traha no yena bloknoot te kaba tin un boneriano na trabou. Nan ta gusta landa trepa? Bangun tin. Ku tin boneriano no. Todo bira bieu, todo bira bieu Giovanni. Ablef? Nos tur a bira bieu. Esunnan ku ta atras no tur a bira grandi no. E e yòn e yòn e yònnan subi den palu. E yònnan sinta nan ta sinta boi palu mas, nan ta subi den palu. Ah wel no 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 mester boi palu so ame nan mester bou den rais di palu. No pero e ora e koko winda bisi e por ta kai riba nan no. No no ora nan bou den rais di palu ta morto men nan ta no. So nochi nochi splika mi bai parti pamfletanan Den e e e onderstaannan. Anto net ora nan a bai protesta den onderstaannan, nen nan no a bin e protesta, anto nan sense a subi. Anto si yo bai se keda para me un ko. Ja. Ah wel bon, pas mo tardi. Mi ta comprende bo bon bon, mi ta comprende tur e frustracionnan cu tin, pero Un un bia mas ta un un nos mester lider haña liderato pa vision. Un grito di Giovanni, un grito di Roger, un grito di mi amigo Win. Si no tin un liderato ku ta kapta nan hink'é den un direkshon, komo ya nos ke nan tur tres por rekonosé nan mes ku taya nos ta bai, nunka nos ta kla nos ta kla e loga aki. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi nochi. Ku Bon, tur buen Ramiro, entrada. kon ta bai? Bon tardi. Basta bon. Aha. Mi ta skuchando e programa, e ta hopi, hopi bon. Pero boso anochi e ta parse simpel e situashon gubernamental i empase ku nos ta den dje atrobe, pero e no ta simpel. No. Pasobra bo tin di haber ku un par di kos. Uno, Bo tin di haber ku un sistema, en bèrdat meneer Sion bisa, òf un otro hende bisa ku ta hulandes, pero di otro banda nos tin ku desaroyá un sistema di checks and balances ku ta funshoná. Awor aki nos ta di yen kos ku a bai robes, pero kiko dikon ta tarda pa e kosnan aki wòrdu atendé den e proseso korekto. Awor ki gezaghebber a wòrdu mandá kas, mi ta laga in het midden si di bèrdat e ta segun ordenansa di lei di OLB, di World Sí, Bank sí, òf sí. di kua bèst. Pero nos tin ku wak nochi Kiko ta pasa ku e kosnan ku nos sa ku a bai robes? Pasobra awor ki nan ta bòlbe tur e kos benta riba gezaghebber. Pero kiko pasa di tur e kosnan ku a bai robes? Tur e diputadonan ku tin ku ku ta responsabel ku si ta sinta einan. Ja. Anto e ora tin un kos ku no ta klòp. Pasobra si gezaghebber ta bai, anto mi ta bisa tur diputado ku tur gobièrnu, tur hende mester a bai kas kaba. Asina ta. Anto Anto kiko ta pasa? Manera mi ta bisa, pa dikon mi ta bisa ta kompliká e nochi i tur hende ku ta skucha na kas? Pasobra no lubidá ku nos ta den un desaroyo di demokrasia. Nos tin ku, nos ta siñando ainda. Bo ta wak na Afrika, bo ta wak na Sur Amerika, bo ta wak na un lugá manera Bermuda ku por fin el a bira independiente, awor e ta un repúblika. Tin un proseso. Anto si yo a bisa un kos bon ku hendenan mester e votadónan ta responsabel, pero e no sa i tampoko e ta bisa mester eduká hende bon. Pero nos tin ku lòs e hendenan di e polítikonan i e lidernan ku ta instigá nan ku miedo i ku represaria manera tin awor aki pa asina nos hendenan ta liber pa skohe na un manera ophetivo i korekto. Dus mi ta kere ta hopi proceso diferente Hopi trabou tin. andando den mesa. Hopi trabou tin amigo, hopi trabou. Mi ta duna bo un pida so, na na skol no ta siña nu hende kon nos gobernacion tin ka den otro. Mi ta corda mi a yega Boneiru, mi a puntra ken ta gezaghebber di Boneiru, nan a bisa mi Don Martina. Pasobra nan no e ta siña nan, no nan nan no ke pa nos siña e pueblo aki. Anto nos mester siña e pueblo a todo kosto. Anto ora bo siña e pueblo aki, kere mi, sea ta bin revolushon òf ta bini un rechaso total di loke ta politika antikuá. Esei ta na kaminda kaba. Mi ta ta e úniko manera. E elekshon ku ta bin aki, bo ta bai mira ku nos tin un wega ku nos ta hunga ke hóbennan ora nos bai kampamentu, ku ta bisa makutu ta bòltu. Sí. E makutu ta bai bòltu nochi, skucha mi palabranan, e makutu ta bai bòltu dikon? Pasobra e hende, e famia boneriano. ku tin derecho ariba e progreso no ta hañando e progreso, e desaroyo ke tin mester. Nos ta mira flatnan ta lanta, hende ta traha apartement, kasnan ta wòrdu traha, yen kos ta wòrdu hasi, kachónan, hende ta sali na defensa pa kachó ku pushi. Pero ki pasa di e boneriano ku ta traha ku tin añas ta lucha pa e bai padilanti, ken ta sali na su interes? Anto einan e kos ta. P'esei mi ta bisa bo, e biaha aki Makuto ta bai bòltu, pasobra, manera Sion bisa, e pueblo ta responsabel, bo ta bai mira kon nan ta bai tuma responsabilidat i nan ta bai reken af ku tur hende ku ta kere traha un kaminda di asfalt drecha, pero si bo ta laga un aña diesun miyon, despues nuebe miyon, ante aña ki tambe esaki ta bai bek, pasobra tin mal maneho den un gobierno ku no ta pensa riba e bienestar di pueblo, pero ta pensa riba interes personal. Danki Nochi. Danki Tur hende un bon siman. Bon weekend. Mi ta eens ku bo. Mi ta tendiendo e dianan aki diskushonnan riba Eilandstraat pa presupuesto 2023. Pa e pòst di ekonomia mi ta tende nan ta papia tin sinku miyon dòler pone disponibel. Si si mas skucha mi tin ku bai den mas detaye. Pero pa e pòst krea trabou diesshete mil. Ke men tin un kos ku ku aparentemente a blind a siega nos mandatarionan. Un gobierno no su e por ta un gobierno di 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 idealista kapitalista manera VVD ta pero e e su masa ta hende bienestar di hende. Di hende. Si ta mi ta mi por magina mi ke ta su enter su enfoke ta pa e komersio pa e komersiante broma of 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 floresé pero si bo enfo bo bo loke bo tin ku hasi si komo gobièrnu ta krea balansa ku bo masa di hende tin un bienestar desente. Konforme, ke ta Si si no biba no ta bai si no bo ta krea asina tantu inkietut asina tantu intrankilidat frustrashon manera mi amigu mi ta komprendé. E grupo pober su sèn ta bai subi, pero bèrdat esun ku ta traha su sèn ta subi. Ke men tin un Pasobra e parti di komersio no ke bira konsiente, manera ayer e hòmber a bis'é hopi bon, Amparo de los Santos, nan ta bira konsiente ku nan tambe ta parti di e komunidat aki. Si e komunidat aki basha den otro, nan tambe a kohe awa. Kere si bo no yuda e trahadó pa e tambe tin un bida desente, pa e por kumpra serka bo mes, e ta bai tòg, bo ekonomia ta kibra. Pero nos tin un kos di awa, nos ke bai riba dje, pero tòg e bo por kuminsá bai riba dje. E problema di awa ayera Alipio a trese un pida, bisa bo a skuch'é, di Leonardo etcetera, a bo banda. Wak, e e kos ku Alipio a trese mi 150% kuné pasobra ta loko Giovanni ta mi la puntra mi ta ken a traha e kamin di sùit ei en bèrdat e kamin a wòrdu traha na nos bisa na aña seis sinku mi ta tin dieskuater aña mi a bai traha na e kamin di prinsipio te final esei mi ta bai den detaye di oye loko mi ke bisa Nos tin un kona hulandes ku nan ta yama afwatering. Desagua. Sí, kos a menshoné bèrdat e nòmber papiamentu, sí. I e koi ke men ku bo tin ku skucha di e hendenan, e laikonan, nos grandinan sí, ku unda e awa ta pasa, kon e awa ta pasa. So awa ora ke disidí ku ta bai e bai, nada no por par'é. No. No? Anto, kiko ta pasa na playa aki? A bisa hendenan aki mil i un biaha. E kon ku Alipio a bisa di den kaye ta bèrdat. Ta bèrdat. Pasobra ta mucha e tempu ei DOW tabata na kaminda kaba di polis no awe. Sí. Ainda Pero e hendenan aki nan ta tin ekiponan sofostiká manera Sabina tin awendia. Pero ku nan sabiduria ku nan ta tin i ku nan konvinshon ku nan a mira, eksperensia, pasa den kos, hendenan aki ta krea e mismo sistema di riolering, di afwatering ku kosnan ei. Anto, den playa aki, nan a dèmpel tur kos. Bo sa unda ta bin problema grandi ku awa mester para kai duru, kuatro, sinku ora, kaminda no yama tanke bòi. Bo a mira kina hasi na Pekin, ta un desaster e koita. Un desaster. E loke nan a hasi ku Ambuana, e dami Ambuana, un desaster. Asina bo sigui menshoná. Anto si awa kai duru, e loke no yama Yagafe, e awa ka baha di pariba, ka bisa roi kore, ka pasa di kore, esun ka bini di montaña ku tur e konei, ta un solo alsa. E ta awa grandi. E awa grandi ta pasa bari. Jachthaven ke ku tur e lugarnan nan tin yená na ei bai ku nele. Pero Esaki ta e Eso di Ambuana. Hanchi Ambuana. Sí. E persona ta bisa ku e ta Hanchi Ambuana. E ta bisa ku ta Hanchi Ambuana esaki ta. Of un zijstraat di Ambuana. Sí, e pasemente Ambuana Pasemente sí. ku esaki ta e Hanchi Ambuana. Sí. Anto esaki ta un zij. Paso esun na Merla, kaminda ta Merlani, e lugar Cherry Bombe ei, kaminda juffrouw Bertha nan ta ei, ai nan fe ora nan a trae koi ma kos, ai awa sa kos, pero e awa sa pasa bai. Entonces so pero ora nan lanta e koi ke tekla ei masha bonita mes, pero bo ta kria un problema so ta manda e awa den lugar. Awor tin un hende di ku mi si, hende nan kasa bou, mi di ku nan hende e kasa e traha shen aña pasa. Awor si bo sa asina sabi boso mester tene kuenta ku e pasada di awa no. Bon bo traha un koi nana e ta kos mira ki nana mane pariba e Feliciano aki ta traha un lugar pa bai masha alto mes no. Awor Feliciano danki Dios ku e parti pabou pero parti pabou e banda tin un pero nan por traha mas ainan alto nan por bai Tony Babilonia. Pero e e problema di awa tur ta e mesun kos ku nos e hendenan nos hendenan djawendia no ta skucha. Ami papia ku un architect. Ku ta nan ta prueba decha e kaya ai bou nan kaminda ku ta tin dokter Ermelijn einan e kaya ka binchi einan nan. Awor tin un parti pa bou tam ta dor di e konai ku nan a sera e awa ku ta pasa dilanti reina nan ki bai abou bai laman sali anana anto e awa ei ta bole bek anto ta bin anto playa yena ku asina tantu luga Ku ta kue mas awa ku normal, pasobra ke awa ta kai riba un tereno habrí, e ta kosa bai. Pero awor ke kai riba e tereno habrí, pero e kai riba e dak nei, e ta bashke abou, anto e ta bira mas tantu awa bo ta bai haña. Anto ki ta pasa? Bo ta haña ku tur e kaya nei ta bira, pasobra un kaminda e mester traha tambe ku un sistema ke mes ta fungi tambe komo un afvoer di awa. Pero si bo no traha e koe asina, awor otro kos, pipanan ku nan ta usa, bo ta usa pipa. Pero e pipanan muchu chikitu. Abo sea nan chikitu, nan siendo nan chikitu, bo no ta tene e lugarnan limpi. Do shushi ta verstop e konai ora ku awa yobe, tur hende na kareda. Manera loke ku Feliciano ta bisa, ta ki banda tin buraku den kamin ku wak, e hende na ami sa, ami por ta ami bobo. Abo mi ta puntra un kos. Si, pero Betty ta WhatsApp, e ta pèrdè un minuut. Un pregunta mi tin. Mi a yega Boneiru, mi a konosé dos saliña parti sùit. Nan te hina tambe, pero niun hende un tin den awa ta bai para. Den awa ta pasa bai laman. Ok. Dikon ni limpia nan ta limpia nan? Nan ta limpia nan. Un koba, si bo koba e koi, saka e porkaria ku tin aden, e ta sirbi komo un tanki di awa? Sigur sigur e sirbi pasobra te esei tabata ta antes ta keda ainda ta ta antes antes ta lia ta keda ye ten ku awa ta yobe pero na kaminda por ta awe mañan aki mil aña mes sin ta cosa pero e awe ta yega un dia anto nos ta mira e desastre ke ta bay comete. Ok nos si Betty Betty bo ta lia. Bon tardi nochi. Dal bay Betty. E asunto di awe no tene ki mi pober mama no a muri Labada di bin abou, pasobra wak nos tin hopi profesional, nos tin hopi cosa. Antes nan a traha e casnan ei di Petra Pinda, wak tin un bahada toch? Sí. Awel, ora cu awaceru yobe, e un tin caminda pa awa bai, e ta pasa di mi mama su entrada caminda tin drenta bai den cas, anto sali di por di patras. O prome, prome cu nan haci. Sali di porta di patras bai na drenta cas y ya de defuntu ya y ta cue di dunchi ey ta ta Mi, mi, masha cos mi ta wele un mes. pregunta mi tin. Prome cu nan a drechi, tempo cu un ta tin e, e restaurante ey, con e awa ta pasa bai? E awa ta pasa bai tanki cu Betty tabata landa den cu Chuchu Manuel cu tur hende. Pero di unda ta pasa bai? Boro di tanki. Yuda mi Betty, yuda, di E unda ta tabata pasa bai? Di unda ta pasa bai? Tanki yena e siti bai bo. E ta e e ta dor cu um, e e e labad e Labador? e e tanki tabata pega na nan. Ke men di Ora o e e e baha dei, e e e awa a splits, e tin manera rais. Kiko e ta hasi? Nan a koba p'e bai direktmente n'e tanki. Ah, ok. Bo a komprende. Entonces e no ta e ta drenta kas di bo mama. E ta drenta kas di bo wele ori. Yo libra. Si no la drenta mi bela por atrás pina mas. Ok. No, no, dat is wat mi punto no. Mi se rabia no. Sí, pero no, si tiene, ta di coño de hombre nan gusta mi, stima mi asina, ma tiene mi nombre acá, yey. Ay, sí. Tende? Roger Gijsbert a menciona mi nomber, Betty Aguilar, cu boy cu tur. Bo sa dicon paso Betty, meme dje hombernan, Betty te pali mooi. Ah bo. Mete na Ramiro Richards a papia hoy. Tempo cu nos tabata cu Ramiro Richards awor te ora, Ramiro Richards paso te seita e cultura dje Boneriano. Ramiro Richards ta ex verslaafde ki kiko dikon bakana mei mei hendenei. Ora mi kana mei mei nochi tambe tin un kos, pero ta e hendenei mi gusta. Eddie Christian sintei den ta mi a tribi di yam'é dikon bo ta kobarde asina. Anto el a kontestá mi bo ta tribi yama mi kobarde. Betty a yama Eddie Christian Kobarde den studio na Voz Bonaire. Pasobra ora ku bo ke trese bo kos dilanti komo hende moen, so nos tur a mansipe, mansipe, ta koho e palabra ta yu? Mansipe sa bira e hende moen. Anto e ora ei bo ta tribi. Wak. Sion yanga ku tur esunai no nochi tur dia nan ta bel mi. Awe mi ta tin un kombersashon. Sion, Mona Lisa doma kasé paso awor e bèrdat nan mester bini. Nos ta papia e asuntu di Hesa Herbert. Nochi, hopi hende no ta gusta un hende. Muhé ku ta papia ku outoridat. Anto esei mi tin. Anto un bia mas, m'a siñ'é di Jopi Geskus, di Feliciano mes sintá enanan, m'a siñ'é, m'a kueh'é, m'a tres'é, kaminda tende, pechu na laira, Betty tambe ta e hende. Paso e ora en tin kuenta di hende hòmber ku hende muhé. Cho libra, sino nos a keda dominá, manera mi welanan. Manera mi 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 welanan, paso tin hòmbernan manda, anto e yu e muhénan tin keda kasa haña yu. Paso nan kosa ta laba paña, strika, anto wak e yu. Guma Anto e tambe, guma hòmbernan tambe. ta gosa. Ora bo kaba laba paña, prome Nan bo ta strika bo sir gosa. guma. Anto e kosa e nochi no ta bon. Mi ta Anto di akuerdo. ami a bisa Sion, mi di Sion, bo sa mester bira hóben. Ku boso tin ku papia ku outoridat. Pasobra si nos keda papia riba un slow motion, nada no ta drecha, Ja. nada no ta kambia. Ja. Bo sa kiko mi tin duele nochi? Ku asta yu di Roger Gijsberta, Christopher Frans ta sintá komo konsehero enanan. Nochi, nan tambe ta parti ora kosnan ta ilegal. Nan tambe ta parti di kisas di. Ta dura. Nan tambe ta parti di e e lokual ku Etienne van der Horst a trese dilanti. Kultura di miedu. Ba kere tin tantu hóben asina, paso ami ta mira plachi kompletu. Mi no ta mira reunion so, mi ta mira muchanan patras einan. Nan wowo ta blendu, nan mes ta pensa ta ki nos ta haña nos aden. Hendenan ta mira e tipikonan i sosodé, kisas Roger no, Betty sí. E ta duro pa mira anochi. Ok, Ta laga mira E- Eddie Andy ke tin hasi bo di un di. pregunta. Ta Esther tin di di. E Eddie no ke ta hasi bo un bai pregunta. anochi. Bo Eddie sa ke kiko hasi mi bo ta un orguyoso anochi? Ku te ainda awe mainta mi ta tin kombersashon ku Etienne van der Horst. Pasobra ora mi sinti ku un homber ku tantu Profesionalismo asina aki, cu tantu a sinta anochi, e tin hopi duele na su curason. Paso sentender tin duele na su curason, e lo keda tuma contacto cu Betty cu Yuenen ta kere den dje. Betty ta trece hopi cos dilanti. Bo sa dicon? Betty tin hopi mas stimacion. Ami ta bisa Na, cu na tur mucha ami sinta den pasangra. Ok, Betty, scucha, Eddie ke haci un pregunta. Pa, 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 si no, nos ta, mi ta bay traha un programa di, sos, cu bo so. Be, Eddie haci e pregunta. Betty, un pregunta masha simpel, pa bo pensa riba, casi mente bo por contest'é. Kico Betty personalmente ke? Kico e ke? Esai mi ke tende. Kico bo ke? Ok. Mi ke pa nos bira e boneriano endítiko ku no a pèrdè estimashon pa e isla Boneiru. Ta nos a krese Boneiru, nos a mantené Boneiru. Anto pakiko Boneiru tin ku sali for den nos man? Pa motibu ku un par di desgrasiado ku ta yama nan mes representante di Boneiru. Pa, pa, para, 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 hallo, hallo. Pa, ta keda Jojo. Ok, mi ke duna un hende mas chèns, mi ta bai, mi ta bai traha un programa ku bo otro siman. Oyente, bo ta na liña. Sí, bon tarde, ta René Santana. Ba, rápido. Mi ke ta, sí, seguro. Mi, mi ke ta un tike objetivo. Mi a entender ainan que ora que nan a menciona que nan no ta mira un persona, digamos, boneriano para en un caminda pa base su trabajo, pa mantener Sí. su familia, mi ta kere que boneriano a duna su fruto casi en 40 aña que mi tin akinan y e boneriano a enfoca ariba la educacion de su yu pa ora que nan no por traha, su yu por tin un representante o su familia por tin un representante que ta representa e familia ainan. Ese ta un punto. E de dos punto ta que si nos gezaghebber a ya e tipo de cos aki mi ta haya e hopi lamentable si, pero tin que tin un motibo de alguno de de un banda o de otro banda. De otro banda pues ta ta que ta bin un sugestion pe pa no toma cierto decision, ese ta uno. Y de dos esta que pues ta nan nan como bestuurscollege Nan no por bisa que Hasaheber ta toma e decision ariba su mes. Esai no por ta y no chisa esai masha bon. Claro, ma pero Un ma bis'é, pero si hende no ke un kere. colegio, un colegio ta traha ariba su mes y tin su maneho ariba su mes. Es decir que lo que mi ta mira que ta sucede awor aki con nos prome mandatario e no ta clo. Mi tin que bisa bo un cos. Mi no ta mira ningun motibo pa bin con e decision pa nos prome mandatario. Bo ta acorda En el 2015, 2014, e decision que bin con el Hazaheber tabata, y mi taba avisé esaki, mi no avisé nunca, porque el Hazaheber de aquel entonces, entendeme, el Hazaheber de aquel entonces, sí, sí, pero mi ta cerrado, dice aquí, el Hazaheber de aquel entonces a firmó una decisión que Ministerio Público tenía que firmar. Anto, tin dos institutos, que está Ministerio Público y Hazaheber. Anto, ahí él a fallar y ahí él allá en moción de desconfianza y ahora nada, el ministro tomó decisión. Ya. Esa ahí está dos cosas diferentes. M'a comprende. Danki. Nos ta kla? Mi tin ku sera. Mi ta bai otro siman mi ta bai mi ta bai to trae un par di programa netamente riba gobernashon, pero mi ta kuminsá bisa fe awo. Mi no ta bai permití hende drenta ku ta desviá. Pasobra si no e pueblo no ta siña. Mi ta tendiendo muchu hende ta bini ku pida pida kos ku nan, sorry ku mi tin ku bis'é, ku nan no sa mes di kiko e kos ta trata. Ta kosnan ta tira den laria, nan no ta kohe e buki les'é pa nan sa over kiko nos ta papiando. Sí. Lo siguiente, no? Mi ta mira hende nan ta manda lo Sí, que dime. nos a bisa nan manda cos. Sí. Mi tin, pero mi por usa tur awe. No, laga nos palabrá ku nan, maske maske sekura drenta of awa stoi kai, laga nos para palabrá ku dja rason nos ta bay deklará tur ku si tin mas manda den dja rason nos ta bay pasa un programa ku ta ilustrá kon Boneiru ta ora awa ta kai. Bo sa un kos tambe ta kere Así nos. es, Un kos, un kos ku nos mester hasi nochi awe te progra e programa Feli ta duna di radio. Un kos mi ke pa e hendenan ifo komprondé no. Nos a tene kuenta e moshon ku sabi ku leu bo mai kon ei laga e kosnan e pesun ku tin handle e kon ei. Stop keda bini ku kos ku tur hende sa. Anto pa trese robes tambe tin Pa biaha. kolmo, si. Tin pa hopi biaha buska derecho manera nochi a bisa. Tene konosementu pa keda ketu i skucha pasobra ora bo skucha bo ta siña. Asina ta. Danki Eddy, pasa un felis weekend. Djaluna nos tin coalicion aki den. Doctora Bernabela y Elvis Chingashu. Esey ta palabracion. Te djaluna cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.